ke presiden ke hai pi wang ji pusi inglong arat ke doa natum ke pini kidun la athema presiden abang ta ilitu mason thathat schedule tribe amunit alangli munda amunit alangli tum hello ha pharo pre troxy kebraner kep aningkan schedule district ke longcheng atum lo alang litum lasi nitum dan ningarong lo alang li ke bangke lapen alang li itu maphan nan ching kilong ba itum kagos memorandum pidun long asante ilitum alam itu makiduk kisung alam chini pe meji usima thala amat eson bangke nelitum permission johang lo amat permission dan pipedet lapen nelitum hancot kali anut kapre katum hanta neli panangathan council kame claim tum nangathan ke council phanta memorandum pidun ri pusi Himanto Biswa Sarma si pukok pu jat a memorandum ta pidun nang ne jat ta je than na kisum alam ke jat ta je than nun ri pukok pu amasi alang litum da chibe chisik se sta neli tum bangge APHLC bangge chisik pe melo neli tum la ke pidun ji pusi permission ne long le se ta amo pine our side long chi gimene pusi lata ke pidun ji aphan si ready lo amat an ke a president a ke hai pia phana bang ke alang litum van to take that ke take the pusi neli pu nang kok lo hala Himanto Biswa Sarma bang chini mene kape wang we ya phan si alang li ke claim lo mene la bang thu ke la tum sona ke tum fi ver te ti alang li ke to bang ke la si tuliram rong hang bang la ke chini dun deji Himanto ani ar lo pisi do ma abang ke la masi nili ka chini atenge tuliram ta mathalo chuwan un po BJP a meeting the po son pinchong po MP a election ke hai ya phan pusi mathalo la si bas ta hayar ulo ajak ke bas along ta BJP a flag ke tar si wang lo ulo setan nili tum ke inglong arata tum an ke Himanto Sarma alam karjudunji le tum kidun takali tuliram rong hang alam karjudunji le ni tum kidun takali alang le tum kaning je ga pachu bai sai se po alam ma ni tum jok ta chini lap lo ni tum kidun ke presiden ake hai pi Draupadi Murmu alam karjudunji sin tum kidun amasi alang li phan wan thek thedet lo alang li tu wan thek thedet pe na jok munit atu adda bai sir ke pen kang hong nelia mata bai sir ke rachi tim si neli dak peng de dam kang hong ha baji ke thom anta wang velu puta pupe lo pusat ane ha non ki jut podok dok an si wang un edet ke than wang un edet wan un edet lo puta than hai edet alang le tum a ko jong se alang le tum wan kang tum binong posante Shillong ke ning kreng hon ke kai ta ing hun ke obbi sai selu atumi si Guwahati wan dat nang ya pot lo ken te Guwahati si pe dopok nai ba atumi amat le dak di phu wan dat ta chok ken te neli tunge ka receive neli ke president bhanta ka receive tang bang lo prime minister bhanta ka receive tang bang lo president da batai ni bang hinia president bhan lo neli ka receive dun hai Indira Gandhi bhanta neli receive dun long la napot lai hu alang ke ni tum da chini seta non ke alang litum ke thek thel amat wan thek thedet la si rat asok aning oi rui lo la pen alang li wan vedet pen a joksi be ruk dam ruk lo ke be po bangali ta dam ruk lo ke do yadak la Himanto Sarma ba tuliram rong hang to alam kar juji le ke dam da li aku kar ju nang ya alam da vedet lo la pole la si rat atum ke dam ruk lo la si la son rata phan ka chong thui ke mo phita vi nang ni ako aprang na chini je January krep li krep ho krep throk malom ke arve ke jang ti la ke athema la ke kopiania songkranti do ke la songkranti do la si la sohot ke arve jang pik pik
la si apor pesi hala golden jubilee te pen chong dun February ciklo le athik pen do son de hal sukar vi ta yang ye de jimini ing hunda ve de jimini misen jimini apor lo yo la ta eson lo seta la bangke pona kam thi o e tema seta lam bangke la president of one thek the de kapachu bay rat atum han ka chong thui kam claim thurong la bangke nelitum ta ning dok de pig lo APHLC pen ta ni tum ning ke dok de ning kang sam se che piklang nang kok lo em karbia en them ke en them bang e karbia lambo kilun ke karbia en them bang lun le det lo di pini ke la si la bang ta ning oi chot lo athema la o mura punar de kilun nang ya hutta do he la ta lun ri pupe se ta hala kilun nang yi ta do he se ta da piniason karbia cultural functional lo ngai kilun po bang e che tonti la ke neli ta che tonti pu si thek long la bang ke chok chi la ke karbia culture pudang det lo po jo karbia meeting jong jong po son de la la son president en kalbi cultural pu si pudang det lo po ane karbi lok si claim na ye po lo da bonta do ken dia en them do ken di jume sen ke hala si apilun nang ye po lo ni pikang tung ke la lo je aprang ben si arni ke hot tang lo la February ciklu crepe clear ni body ke cheng crepe hopen si ke cheng crepe clear ni ke kopuloma arrival la posan si ape do ande hala ke isi calendar along ta ke tok bomb apot lo ante la bang ke claim de hala sor ni si claim nang ya pot lo bang okhomia tumta bihu ke lar voi we hadi ba hala mongole tum sita bang durga puja ka lar voi we kente lar ha bang ke lang ateng si claim ke de jasemet ke bihu ke lar voi we det ke di son thak thak si bihu lar si la elitum cultural function ke doloma titi la an ke elitum ke February ciklo thang thang ciklo si thang thang rit lang bu ma titi landa ningkan ke cheng ke February putang det ke February apram men da kang vai tan det ke hala si do nang ya por lo busi neli KCS ake hai dum bhan ta choning ri hok lo elitung e politics ta election a politics pinchong thu det la ko politics thu ga ta politics lo tema hala kitab ateng ben pulo tante seta la no bang election a politics pinchong thu det la sila bang ni tum ning dok de la ke election a politics ke cultural along ke pinchong nang ni na alang litum chini ne dat pe posi chu reception committee ke do chengar nita ne tum APHLC apan si attack to wrong ke dia cultural meeting along si la si non ni tu ke ki dun sangrang lo ke la so meeting ke don ke mo anu ka pre tum da dun sangrang yi mene la son ke la si cultural pande cultural nang ji politics abang e claim kle de nai politique la mune tu ke hada che pahem phu dun de ne culture ke thek tu si che pahem phu nang yi pu si ne li ning ka pan ke neli ka chuning ri ke la hello ilitum aphan abatai si ilitum aphan nang pachu bay bom nang chong thui bom la non alang litum chok la bali ha 1952 ning kan man si ilitum nang chong thui bom lo kai ta non e phong ke pu si kai ta ning je ver ti non ta ning je la e phong ke po ma si ning kan trok si ke ver ka thom pe dam et la si rong arat karbia tum anta ningje binai la bang so non e phong ke po bang ke elitum ningje ta ningje de nai non na ningje tang le lo kuti ke thom bulo ne pilo ne nang piji pula di morning si kuti ke thom nang piji non ke kuti ke thom bulo te do nang nagji morning ke kuti ke thom a value bang ga vedet poke ador bang ga vedet poke kuti ke thom ke morning ke kuti ke thom apot ke kuti hini rachi tim bak se do chap poke morning ke la pot lage non ta la kuti ke thom nang piji pura ke hok project kam ave lage aku kuti ke thom ke thang da dor de yer ko son function ke lage be mesen se claim yi pulo tante non ta ke claim un edu olang ke di ki un edu pikang yang hala dukan beti ta ar vejang frulo ing han dai se lo gente no la ing hon ang ing han pa vedet akam si claim nai kente la hello rat atum aphan ka chuning ri ke je la
son si ilitum panang pacu bay bom lo alang litum pan ke kroi kredit nahi karbiarat politics puki pupu je thana links da election ke haidet na lang ke ho pupu ahong lo lata election ke haidet na la seta haidet na lang po ma ke haiji atuma bang ke kabojat sai si pulo te la ke thang da le vi lagi la si ke haiji da hai vek nan po le ke haiji atum ta sapha et atum ingthir atum si pe hai nan ji la si rat atum lang nan ji inghan ka chin lu pen po bang aja atum ning je ver ti politics ke te inghan ching lu nai phedi la ke che kroi du nang ni li ka chi ni ateng ke aku jong si inghan ka ching lu pen si election claim lo pe hai lo pe hai uloti ni kan trok si ke pra ke thom da hai bom lu se ta akam mai claim un ede sinon long recap ta bang phan chi pi nang kok lo la pen ke six schedule power anda bang phan chi pi nang kok lo ilituma deputy chairman anda ki chairman pinak lo non ke la son thak si six schedule power an ke bang chi right to lap lo non ke la pot si ilitum la election ke hainang yelang ke hok po an la tum alam da arjuna ni ahok lo hainang po seta mesen atum si hainang la pen mesen ato war pen si hainang ji inghan ka ching lu pen bang kali la hello